Bwega Mutugi. Musiasa na mutheti Franklin Karuti namendetie thirikari ya kaunti ya Meru ni kiria kuua bataria kuuma Meru baria borweri ntere cia Somalia. Kere Karuti augite thirikari ni kionereria kinene itikwenda kumenya kintu no kiku kigie Ameru. Marion Karugi ena riboti ii. Kaita kaukinya, kala Mumiru auaa kaloiture ka muchetho meruka. Ni mwandiki munene wa kiama kia NOPEU Franklin Karuti akionania kuria kwanirwa kwawe kuumania na utongeria bwa ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, muno kwithirwa atikwariria kana kuboreria nja cia antu baria bataukiri ni endobo wa kauntini ya Meru, kana kinya ethirwa akiariria wagagia buria butiirite bamwe ba Meru batete uturo kuumania na mpithukiro cia maitha. Utiu bumbika antu batanthatu ndene ya Meru County ukua, na kwatwika ngavana uria uri kuo atiumba kuua pole kinya na thiringi imwe. Ngavana uyu akeeja akathithia untu buria inhuman. Tenti iria igwitite kuthithia mathiko ya antu baria batanthatu, akoya tenti iria akathithia nacio mucemanio rutere wa aria mathiko yari. That is very inhuman, na uti ngavana uri au. Kutibuo kuumba gutwika antu ba Igembe North, Igembe Central, Tigania East, Tigania West, riria borwa ni maitha na ng'ombe cietu cieta, utwire twaigua kayu ka ngavana wa Meru akiaria ua antu bakwa bakuthangikua, antu bakwa bakwona thina. Na nontu bwa itumi kii, Frank nakuria atongeria bara muno bena kioneki kia kurwira iti kia ungavana mwaka jwa 2027, akiuga kwina bata yo ukara nthi na kwoleria na ritho ria ndene ara Meru itirite, bagwatanire kwona uria batethia Meru kuumania na utongeria buria bwikuo. Kanyene kaa turi Ameru betu, Senator Kathuri Murungi, Peter Gatirau Munya, Bwana Deputy Governor Isaac Mutuma Ntwethingia, na kinya muntu ungi uria ukurota kwithirwa ari ngavana wa Meru. Kanya kau kinya kiri antu baria bendete Meru, bareke kwithwa bena interest cio, bareke kunenegia interest cio, banenegie interest cia Mumiru. Mwembe arukire kua nakwenda kuria ikundi, Mutiani arukire kua manya noka ngakioya ringi, Mwimenti arukire kua manya noka ngakioya ringi. Tukare nthi turi antu ba Meru twilive, nontu thaa ii Meru iri atarine. Kenda turita Meru thinene, no mwanka twebaeberie incompetence iria iri ndene ya Meru County. Na uti ungi twamiebaeberia, ni katongeria bakarekana na self interest, bolerie ara Meru yari na ara Meru iri naarua, kenda tumitethia. Na kenda tutethia Meru, no mwanka antu betu twatanire, turitaite ngavana uyu uritine ki ntuku ya naarua iji, nontu naremi ni ngui. Muthia kiri Frank. Utibumba witana ngari 15 uendetie bursary fund iria ibatera utumwa ya ita cukuru nkuruki ya kuiya na antu mwanja na ngari 15 uendetie bursary. MP baya na bursary. Bursary cia MP iendagwa direct to the school, kana principal na head teachers baeterwa bursary bagaikia cukuru. Mantu jara ngavana wa Meru akuthithia ni sinema na ipindi. Na antu betu ndaburomba na itio kinene, itio kinene. Muntu wenthe uria ukwona Meru ni ikurira, ikanya ketu tumenye kuringa kura bweya, ikanya ketu tuelimisha antu betu bamenye barabara na ruuji na irasi bia ECD na kwandikirwa arimu na Vocation Training Institute nibio bia maana nkuruki ya muringiti, nkuruki ya ng'ombe na nkuruki ya mattress. Kiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.